Multiplya u-6 times 1 over 4. Impendulo yakho uyisimplifye, uyibhale njenge-mixed number. Masikhe simultiplye. Xa ufuna ukumultiplya u-6 times u-1 over 4, ungathi ndiyakwazi ukumultiplya i-fraction nge-fraction, ndiyakwazi ukumultiplya i-whole number ne-whole number. Ngoku imultiplaywa njani i-whole number ne-fraction? Into ekufuneka uyazi yintoba noba yeyiphi i-whole number ungakwazi ukuyibhala njenge-fraction. U-6 lo singambhala njengo-6 over 1, ngoba u-6 divided by 1 ngu-6. Oo-1 abayi-6 ngu-6. Le nto itsho uba la 6 uyafana no-6 over 1. Ungayenza loo nto nazo nakuzo zonke ii-whole numbers, times u-6 over 1 times u-1 over 4. Singamultiplya ke ngoku ii-fractions zethu. Sizawumultiplya ii-numerator zethu, u-6 times 1. Ndizawuyenza ngomnye umbala, sizawuthi ngu-6 times 1. Inumerator yethu, i-denominator ngu-1 times 4. Sizawuba no-6 over 4. Xa siyijonga i-improper fraction, kodwa ayikho simplified, ngoba u-4 no-6 bane-common factor engu-2. Sizawudivayida u-6 ngo-2 sifumane u-3, sidivayide u-4 ngo-2 sifumane u-2, sizawuba no-3 over 2. Iseyi-improper fraction xa inje, ndifuneka ndiyibhale ibe yi-mixed number. Siyayazi uba wenza njani xa uzawufuna ukubhala i-improper fraction njenge-mixed number. Uthatha i-denominator uyidivayide kwi-numerator. Uzawuthi u-2 ungena kangaphi ku-3? U-2 ungena ku-3 kayi-1. U-1 times 2 ngu-2. U-3 minus 2 uzawushiya ne-remainder engu-1. Le fraction engu-3 over 2 izawuba ngu-1 opheleleyo, le remainder yethu ezawuba yi-numerator ye-fraction yethu no-1 over 2, ngu-1.5. Impendulo yethu leyo sisimplifayile, sayibhala yayi-mixed number. Enye indlela ubungasimplifaya pha ekuqaleni, udivayide le nto ezawuba yi-numerator yakho u-6 ngo-2 ufumane u-3, udivayide nale izawuba yi-denominator yakho ngo-2 ufumane u-2. U-3 times 1 ngu-3, u-1 times 2 ngu-2, sifumana u-3 over 2 ezawusinika u-1.5. Noba uyenze ngoluphi uhlobo, ufanele uba ufumane impendulo efanayo. Masiyicinge ke ngoku le nto uba itheni isebenza. Masikhe sizidrowe iikota ezi zam, oo-1 over 4, nanku u-1 over 4, nanku u-2 over 4, 3 over 4, ngu-4 over 4 lo, yinto epheleleyo. Sina 5 over 4 no-6 over 4. Ngu-6 times 1 over 4 lo. U-6 times 1 over 4 uza kunika, sizawuba nale epheleleyo engu-4 over 4 osinika u-1. U-4 over 4 uyafana no-1. Lena ngu-2 over 4. Ungakhe udrowe phaa ecaleni ucinge uba ibifuneka iphelele ibizawuba nezimbini, ngu-1 no-2 over 4, u-1 no-2 over 4. Laa 2 over 4 wethu uyafana nehafu, ngoba u-2 over 4 uyafana Nehalf, ngoba le yeyi-1 kwizinto ebeziyi-2 ebesinozifumana, ngu-1 no-1 over 2 okanye ngu-1 and a half, yile nto esiyifumeneyo phaa.